Ih hnoi yie aengx taux naaiv, ndau wuov Tien Waang Lingh miuc. Naaiv ih hnoi gorngv ziec wuov yiem sunx nyei ong-kuotv nyei mienv nor wuov, kuv jaang mbenc hnangv orqc, mv gaengh sipv. Naaiv zorqv dungz an jienv naaiv liuz, ih zanc ndau wuov mienh yietc zungv jiez gorn aqv, wuov maengx deix ndau wuov zoux. Ih zanc mv deix naaiv, kuv jaang jiez gorn hnangv oc, mienh muoz. Mangc gaax naaiv zanc deix buov douz daaih ziqv orv. Ih zanc mv deix naaiv. Kuv jaang jiez gorn. Zanc mv deix mienh kuv jaang daaih bun ga'naaiv lo haaix, dorh zeiv lo haaix daaih an naaiv. Naaiv yietc zungv naaiv zeiv lo haaix nor dorh daaih. Naaiv ninh mbuo yiem naaiv faaux, kuv jaang jiez gorn hnangv oc, mienh muoz. Naaiv dongh ih hnoi naaiv dongh ziec wuov, yiem huaav sunx gorngv mbuo hopv ong-kuotv wuom nyei mienv hnangv nor, jiez gorn ziux deix bun mbuo mangc. Kuv jaang lemv donc hnangv. Lungh duih mbiungc ov, ih hnoi gaengh. Daaih naaiv ninh mbuo tengx fiev, fin-ziouv lo haaix, dorh ndau wuov, faaux mbuo nyei. Naaiv ih hnoi jiez gorn ndau wuov, zipv naaiv dauh naaiv Dangc Guei Linh caux daaih faaux. Yie ong, jaa ong mbuo, Yauh Jiem daaih, mbuo i dauh ndau wuov jiez gorn sipv maaih zanc nor ziouc Ih hnoi janx nyei Naaiv dangh mbuo zuqc lorz dorngx jauv deix hietv zeiv oc. Ih zanc naaiv, dongh wuov ninh mbuo yietc zuangx zeiv naaic mbuo hnangv nor bun. Daaih jiuv zoux yietc nzunc jiuv. Jiuv zoux yietc nzunc jiuv hnangv. Gorngv hnangv yie haih deix baav nor, yie ganh bun nyei bueic duqv aqv. Deix naaic ga'lengc bun mbuo, zauh deix naaic, mbuo deix biaa cin, biaa waanc, biaa waanc cin oc. Mbuo mienh za'lengc deix saauv, saauv deix deix mborngv deix jauv hnangv. Maaih wuov mbuo gorqv-mienh hoic singx deix mbuo saauv luoqc baeqv duqv. Yie daaih mbuox ninh mbuo saauv. Saauv ziangx naaic, 3500, 5000, 89000 naaic, ga'lengc jienv naaic, 89000 deix naaic, mbuo ziex deix hnoi loz-hungh. Naaiv gorngv mbuo daaih diex dorngx mbeix, deix ziouv baac deix gamh daaih gamh daaih. Yie daaih naaiv ziux deix jiez gorn naaiv, mbuo sipv mienv naaiv liuz dangh daaih ziux mingh daaih ziux deix ninh mbuo zoux lai mienh, jangx sieqv ninh mbuo dorngx ngongh orv, ngongh orv sen deix, ngongh sen deix. Laapv. Laapv. Laapv nyiemc orqc. Guanh naaiv zoux lai mienh, mbuo ganh zoux mbuo ganh nyanc nyei mienh aqv. Ziux deix bung naaiv, heuc sieqv dorn nzaaux lai lo haaix, zouv lai nyei dorngx, maengx guangc. Nzuonx daaih haaix zeiz gorngv daaih faanx, nzuonx daaih dongh cai daaih sic zieqv aqv, naaic mbuo horpc jaa mingh cuotv daaih naaic biuv hnyouv, zeiz gorngv wuov oix mingh cuotv naaiv ziouc mingh, zeiz cuotv maaih mingh Janx-Taiv bienv bung deix mingh, Janx-Laauv bienv bung deix mingh. Yaac nzuonx daaih haaix zeiz oix zuqc ging jiex haaix zeiz mingh kaeqv jaa bun bung deix mingh lov, nzuonx daaih kaux haaix zeiz gorngv ging jiex Tin-Hungh mbuo haaix zeiz meih fun-faqv naamh nyouz oix mingh haaix zeiz gorngv cuotv jauv haaix zeiz goux dauh goux nzoih longx wuov. Mingh yaac bun ninh gorngv wuov horpc jaa mienh kuv mingh zuqc bung qioux zuqc longx mingh taux gauh zeiz gorngv wuov mingh goux mingh goux nzuonx haaix zeiz mingh taux hiaangx nzuonx taux biauv. Mingh yaac bun maaih zeiz benx naanc jomc zoux wuonh mbuo jomc zoux baengc mbuo tengx ninh daaih faatv gunv njiec cai-juang naamh nyouz dorh maaih cai-juang naamh nyouz daaih sic zieqv mbuo. Cuotv jauv yaac nzuonx daaih jauv-dauh loz weih jangx zeiz gorngv jangx jaang laangh laangc mingh zuqc bung qioux zuqc longx mv bun benx wuonh mv bun benx baengc. Jomc zoux haaix zeiz orv nyienh naamh bung jomc zoux orv nyienh naamh bung haaix dauh haih waaic saiv jomc zoux ganh zeiz ging jiex Tin-Hungh. Goux mingh goux nzuonx goux duqv mingh cing-cing mingh mingh wuov gorngv daaih mingh zeiz goux wuonh goux mbaeqv zuqc bung qioux zuqc longx. Mingh maaih wuonh horngc sin nzuonx maaih mbaeqv horngc maengc dauh dauh mv bun maaih wuonh benx baengc. Gorngv gong nzuonx daaih heuc jiex Tin-Hungh zeiz mouc maanc hungh nzuonx ziux mouc maanc sopv nzuonx daaih ziux weic ziux nzoih fun-faqv naamh nyouz nzuonx daaih heuc nzuonx kuv fingx zeiz zien fingx zien sopv zien fingx zien doqc. Heuc nzuonx nzuonx daaih nyutc ginx mingh hungh ziux jaang hungh nzuonx daaih ziux jienv dauh dauh bun mbuo mingh zuqc bung joux zuqc mbuox. Zoux daaih heuc jiex sin zouv nor dingx haaix zeiz gorngv sin zouv, zeiz dingx zouv, dingx gorngv nor dingx zeiz gorngv. Longc zanc zanc daaih zieqv zieqv mbuo oc, zanc daaih ninh bieqc daaih nor maaih zien zueiz weic fih nor ninh daaih zeiz gorngv wuov bouh sai dingh sic zieqv. Oix zuqc zanc daaih naaiv 11 nyunc naaiv, 11 nyunc zanc daaih 24 jauv zong yangh hnoi oc, cuotv jauv lorqc daaih cuotv jauv lorqc meih mingh zuqc joux zuqc zeiz gorngv taux yangh taux oc, mingh yaac bun lorqc maaih zeiz benx naaic jiemv zoux lorqc dorh jiemv zoux lorqc, maaih cien naaiv jiemv zoux cien, jiemv zoux cien, zanc daaih maaih cien nor jiemv zoux cien nor maaih zeiz cien oc. Zanc daaih bieqc maaih haaix zeiz gorngv haaix ndau zeiz orv nyienh nangh fingx zeiz joux zoux orv nyienh nangh douv oc, bun haaix dauh saiv jiemv yangh haaix zuqc gorngv wuov mingh joux zuqc goux jienv mingh goux jienv nzuonx mingh zuqc bun joux zuqc lorqc mingh taux hiaangx nzuonx taux biauv oc, bun maaih wuonh benx baengc heuc jiex Tin-Hungh maaih fih nor gan zinh gan hoh cuotv jauv lorqc dorh cuotv jauv lorqc weic dorh mingh joux zuqc mingh maaih mengh nzuonx maaih hungh mingh mingh zeiz gorngv nzuonx daaih mingh cing gitv nzuonx baengh orn oc, mv bun maaih wuonh benx baengc gorngv jiex zinh jiex nzuonx daaih dongh nzoih goux zinh goux hoh zeiz mingh zeiz gorngv wuov cing cing daaih mingh maaih fingx sopv cing nzoih oc, mv bun haaix dauh gorngv wuov hoic zinh jienv nzuonx daaih zeiz daaih daaih bouh sai mingh yietc dauh sic zieqv oc. Gorngv dongh mbuo hiuv Tin-Hungh wuov ih hnoi baav zien baav zien Tin-Hungh gaav zinh gaav hoh nzuonx daaih zingh benx fingx sopv nzuonx daaih zingh gunv zingh goux mingh yaac zuqc bun joux zuqc lorqc mingh maaih mengh nzuonx maaih hungh mingh cing gitv nzuonx baengh orn oc. Goux mingh goux nzuonx nzuonx daaih zeiz horpc jaa yietc kuv aqv daaih nangh hiuv nyouh mv bun benx wuonh mv bun benx baengc. Dauh dauh haaix zeiz sin heng juov guaix zueiz yaac gorn wuov yaac ndortv mv bun haaix zeiz gorngv wuov benx wuonh benx baengc oc. Nzuonx daaih sopv nzuonx daaih Maaih dauh janx caaiv mienh oix heuc yie daaih taux naaiv, oix heuc tengx ninh bun nor naaic, hnangv nor, ninh bun jienv meih zuqc tengx ninh buov fai. Wuov dangh wuov lorngh wuonc wuov deix. Wuov maaih janx caaiv mienh maaih dauh auv nor heuc yie taux naaiv nor heuc mbuo tengx buov nor. Naaiv ninh gorngv jienv ninh za'gengh ziouv mbuo zuqc. Yie ziex dongh naaiv, yie nongc daaih naaiv lorqc. Yie mv baac maaih ga'naaiv gaatv, maaih ga'naaiv gaatv. Bienh gueix faam lorngh, bienh naaiv ga'naaiv. Mingh zoux youh tongv wuov gapv youh biouc wuov. Yie nongc daaih naaiv lorqc. Gaatv daaih mingh horpc naaic youh tongv gu'nguaaic naaic gapv youh naaic. Hnangv zuqc maaih dauh mbuo ziux jienv dangh mv haih bungx bun mangc. Ni meih nyei naaiv ni, maaih siex zieqc naaiv daaih an jienv waac. Naaic nyei, naaic yaac maaih. Weic zuqc mbuo Meih za'gengh bungx yie taux naaiv. Ih hnoi gorngv yie taux naaiv Tin-Hungh mingh zoux wuov kaeqv nyaam maah, meih gorngv heuc daaih tengx naaiv buonv naaiv mbuo naaiv, daaih naaiv, naaiv naaiv, mbuo nyaah mienh naaiv. Liuz wuov yie mbuo tengx guoqv juangc jienv huaav Taiv-Guoqv yaac maaih dauh nor daaih guoqv. Ninh zoux huaav wuov, daaih dangc mienh biauv nyaqc meih zanc bieqc biauv. Meih gorngv meih nyei nziux mv henv, maaih mbuo baengc nor gorngv siou mbuo wuov ziouc daaih kaux dangh weic feix lorqc Tin-Hungh jienv Tin-Hungh daaih fingx jangx longc Ziouv, kuv fingx kuv sopv, zien fingx sopv fingx koiv, luangh hungh zien koiv hungh, zinh ginx maaih zei siou nqoi maaih naanc ziou naanc siou zoih bungx nongx siou zoih gitv gitv nzengc buonv sin dauh zaangc bun naaic mbuo zueiz yaac orn cuotv betv koiv luangh hungh mbuo. Ih hnoi gorngv wuov siou hungh baaix kaux meih mbuo yiem gen zoih nzuonx daaih lauh longc yiem gen tong taux huaav ndiangx guoqv Taiv-Guoqv. Ninh mbuo gorngv Iu-Mienh gorngv maaih zei benx naanc daaih gorngv jouh zingh daaih kaux meih mbuo mangc mbuo singx zaangc gorngv wuov tin-fin mbuo maaih qaqv maaih leiz tong taux ndiangx guoqv zei Taiv-Guoqv bienv duqv deix mienh oc. Ninh mbuo maaih i dauh maaih dauh yiem Taiv-Guoqv maaih dauh yiem ndiangx guoqv. Ninh mbuo maaih zei benx naanc gorngv wuov mouz ndaauh duqv kaux mouz kaux duqv ndaauh. Ih hnoi cingx daaih kaux taux meih mbuo nyei huaav laauh guoqv dauh ninh gorngv ninh benx wuov dauh mba'nziu mv henv mba'nziu nyei baengc gorngv mingh gorngv wuov yuoqc dorngh yuoqc poux, ei yuoqc mv nongx ginv yuoqc mv fiu. Ih hnoi cingx daaih jouh zingh daaih kaux meih mbuo Tin-Hungh cingx jiex zuangx fin tengx ninh mbuo gorngv wuov borqv jiex maengc gorn daaux jiex maengc leiz tong taux ninh mbuo buonv-sin daauh zaangc siou cuotv norm baengc mbenc oc. Laauh loz yiem gen yangh mienh gorngv wuov zoux ndie-sai gorngv wuov ndie-poux yaac ei mv nongx aqv. Ih hnoi cingx daaih jouh zingh daaih kaux meih mbuo mangc meih mbuo singx zaangc gorngv wuov yaac siouv nziex tin-guoqv siouv nziex deic gorngv wuov tengx ninh mbuo gorngv wuov nziex jiex tengx ninh mbuo mingh nyei wuov mangc meih mbuo lomh nzoih nzuonx daaih duqv diuh naaiv maaih buo diuh wuov nanv jienv mbuo diuh. Laauh loz yiem gen ih hnoi siou dauh witv zi lomh nzoih nzuonx daaih hatc zei baaix yiem gen lomh nzoih zipv laengz hungh in hungh sioux, zipv nyinh zipv nyouz lomh nzoih nzuonx daaih tengx ninh mbuo cui jiex hoqc jiex tengx ninh mbuo witv zi gorngv wuov siou zoih gitv mbenc ziouc zoih taux mbenc jorm bun laangh mun bun sienx nyutc dauh lorz gorngv hatc zei duqv baengc leih sin nyutc dauh lorz ninh duqv baengc leih dorh duqv do leih sin maa leih orn laauh longc bun gen oc. Cui jiex hoqc jiex borqv jiex zaangv mv bung hatc zei cietv zieqv linh fin oc. Lomh nzoih nzuonx daaih mangc meih se gorngv wuov ei yuoqc liangh liangh hatc zei tengx ninh mbuo witv zi zaangc hatc zei tong taux buonv-sin daauh zaangc siou zoih zipv nyinh zipv nyouz lomh nzoih hatc zei gorngv wuov hatc zei duqv zorqv hatc zei cui jiex hoqc youz. Dangh mbuo bun ninh, yietc buonc nor, mv buonc mv dauh, mv buonc mv dauh, mbuo ziex baeqv buonc meih sitv muangx mv ziangx. Laengz zingh oc, hnangv meih jienv mbaan deix yie gengh laengz zingh. Benx hnyouv naaiv yie duqv horpc yie zuqc daaih nor, mv baac zoux mingh oc. Yie baac gorngv daaih taux gorngv mienh daaih, yie liuz ndau wuov cuotv seix zipv naaiv baengh orn. Ih zanc mv deix nor mbuo. Naaiv ih zanc mienh camv gorx-youz bun nyaanh daaih ziec norm nyunc nyei. Dorh mv deix nyaanh. Jiex daaih biaux bieqc janx-taiv bienx gorngv, jiex daaih bun mbuo nzuonx daaih gorngv wuov naaiv dauh. Zuangx mienh mbuo Iu-Mienh yiem, dongh yiem fatv wuov deix nor taux dorh nyaanh daaih gapv zunv daaih liuz ninh bun naaiv wuov wuonh nyaanh fin gorx ninh daaih ging mienv liuz taux yiem go nyei mienh mbuo mv maaih nyaanh bun taux deix daaih yietc zungv zuqc nzueic ngorc, yie mbuo tengx jauv liuz. Mbuo ziec liuz sung aqv, ih hnoi zuangx. Ih hnoi ninh jiu zunv oc. Hnoi yangh mienh zeiv zeiv bun zeiv faqv yaac mv bun maaih, zeiv gorngv wuov maaih zuiz benx nimc yaac mv bun maaih, zeiv gorngv wuov maaih zaeqv maaih nimc orv, ih hnoi ziec liuz zeiv yiem zinh gitv yangh baengh orn, oix daaih gapv zinh gapv coqv nyei mienh aqv, ih hnoi ziec zienh ziec singx, ziec liuz dauh dauh yaac cing gitv dauh dauh baengh orn orv, nzuonx daaih buv fuc buv yoc. Mbuo zeiv bun zeiv faqv jiu jienv mbuo. Ninh mbuo yaac duqv lapv mbuo nyei doz. Jienv mbuo gorngv zinh nyaanh oc, ziec liuz sung. Yiem mbuo daic hlo duqv daic, naamh juiv nyouz nyei. Ih hnoi mbuo gorngv Janx naaiv, เดือน 12 วันที่ 30. Ih hnoi naaiv se, ih hnoi naaiv mbuo เดือน 12 วันที่ 30 aqv. Mbuo yietc zungv nyei hnyouv gapv hnyouv tengx, ziec yiem ziec yaangh, ziec taux gorngv norm wuom-suiv, mbuo loz-hnoi mbuo yaac duqv gorngv duqv nyanc. Liuz mbuo weih gorngv ndortv ziou ndortv fouv daaih liuz aqv, se daaih ninh mbuo daaih youz gorngv fin-mienh mbuox taux ninh oix zuqc ziec. Liuz yie cuotv daaih hnamv, mv deix jauv naaiv zien nyei, mv deix jauv naaiv mbuo cuotv daaih hnamv mbuo wuom naaic, mbuo yiem naaiv deic-bung naaiv, wuom bieqc taux mbuo nyei biauv ndiepv yietc diemv, mbuo maiv daaih zuqc pay norm bill. Liuz mbuo duqv nyanc liuz naaic, mbuo yiem yaangh mienh gorngv oix zuqc ziec, mienh gorngv ki wangh tuv baaux wangh ngen. Mbuo yiem haaix mbuo zuqc ziec hungh diex, caaiv hungh diex ndau-beih, mbuo oix zuqc ziec nyei. Mv deix jauv naaiv jienv nyei. Liuz mbuo lomh nzoih ih hnoi naaiv mbuo gapv hnyouv, gapv za'eix, gapv hnyouv tengx. Naaiv mbuo yiem go yiem fatv, ninh mbuo Faa^lang deic-bung mienh muoz, yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, haaix dauh da'faanh gorngv yiem, yiem, liuz se daaih gorngv deix hnangv naaiv, bun mbuo yiem haaix ndau yaac daaih ih hnoi ziec liuz, ziec, mienh gorngv ziec cing ziec mengh, ziec liuz yiem louc zingh gitv yaangh lauc baengh orn. Liuz se gorngv, faam dauh gorngv i joux naaiv daaih gorngv camv nyei lorqc. Gorngv deix daaih bun jienv mbuo tengx jienv hnamv, tengx jienv zorc, tengx jienv gapv hnyouv. Naaiv ninh gorngv deix liuz. Gorngv fatv deix. Naaiv yie mingh go deix naaiv mv buatc maaih hmien. Toi da'nqaang dien. Ih hnoi naaiv se gorngv taux ziec wuov sai-maa yiem Faalaang Deic-Bung, ndau wuov Jauv Laac sai-diex, ninh yaac nzuonx seix mi'aqv. Mv baac ninh nyei fu'jueiv, auv-jueiv, hmuangv doic, yiem go yiem fatv a'hnoi, ninh se daaih, mbuo nyei saauv-gauc naaiv ninh se daaih duqv gorngv caux yie duqv gorngv waac buangh doic liuz, ninh mbuo yaac gapv jienv nyaanh daaih se heuc tengx jienv ziec naaic yie mbuo ih hnoi yie nzuonx naaiv daaih njiec taux ndiev naaiv, ih hnoi ninh caux yie gorngv waac se yiem jiex Oregon, muangx yie nzuonx taux naaiv daaih liuz ih hnoi yie mbuo ziec nyunc aqv. Yietc zungv faam-bung feix louc gapv jienv hnyouv ziec norm nyunc wuov, se daaih ziec norm wuom-kuotv, wuom-mbiuh naaiv, se daaih gorngv yiem nyei jauv gorngv deix jienv naaiv bun taux gorngv sai-maa mbuo, mbuo yiem Faalaang Deic-Bung, meih mbuo yaac caux jienv longx hnyouv caux jienv ziec. Yie mbuo yaac laengz zingh caux gorngv meih mbuo gapv hnyouv nyei ziec yiem ziec yaangh, ziec liuz yaac cing-gitv lomh nzoih baengh orn yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, yiem haaix bung haaix louc yaac fih hnangv. Lomh nzoih mbuo yiem sunx wuov, da'faanh duqv gorngv nyanc wuom-suiv nyei jauv, mbuo se daaih maaih deix gapv hnyouv ziec, yaac daaih caux jienv gapv aqv. Mv gapv mv baac daaih yie mbuo yietc zungv daaih gapv jienv ziec nyei oc. Ziec liuz mbuo naaiv liuz lomh nzoih cing-gitv oc, mbuo haaix dauh duqv haiz liuz duqv ziec liuz, se daaih lomh nzoih mbuo nzuonx mingh buov hung. Mbuo buov hung gorngv yie mbuo naaiv se daaih duqv ziec nyei aqv. Mbuo lomh nzoih duqv gorngv laengz zingh, lomh nzoih laengz zingh mbuo gorngv haaix dauh yaac daaih fih hnangv nyei. Mbuo se daaih gorngv nzengc mbuo naaiv bun meih mbuo lomh nzoih, lomh nzoih baengh orn, lomh nzoih bungx-zuoqc, lomh nzoih maaih fing maaih sokv ziux nzoih yietc zungv mbuo naaiv. Norm ziangh hoc nor bun zeiv aqv, bun zuangx jauv fim zeiv. Bun zeiv ziec wuov norm nyungc nor. Norm ziangh hoc bun zeiv wuov sipv mienv wuov buov deix zeiv wuov da'naaiv oc, buov ziangx aqv naaiv. Maaih deix dien hnangv. Ninh mbuo huaax nzoih zinh zeiv nzengc bun wuov tien waangh. Jiex daaih yie ziux deix ndau, ninh mbuo mienh muoz jiex maengx ziux wuov sieqv dorn zoux lai bung naaiv. Zinh ziangx sipv wuov dauh dungz wuov oc. Dauh dauh nor hngaqv dungz zeih. Mv deix sieqv dorn zoux lai dorc orv. Naaiv dongh oix jangx dauh dungz nyei orv oc, mbuo mienh muoz naaiv. Jangx dauh dungz orv ninh zoux daaih. Ih zanc mv deix zoux lai, zouv lai yiem norm biauv, naaiv sipv baac mienv daaih mangc naaiv. Naaiv ninh mbuo buov opv. Naaiv yiem wuov ninh mbuo nyei Tien Waangh Lingh Singx Miuc wuov. Dorh mbuo bieqc gu'nyuoz mangc naaiv gu'nyuoz hmuangx deix nyei. Naaiv mbuo Naaiv ih zanc norm ziouc yiem baeng jienv dieh, mv baac gaengh maaih lai hietv, mangc deix dieh kungx ndaangc. Jangx baeng jienv dieh, gaengh duqv hnaangx aqv. Mangc deix hnangv nor naaiv. Norm ziouc Zueiz nzoih liuz, zungv hnoi daaih mbuo heuc ziangx mienv. Naaiv zanc norm ziangh hoc nyanc hnaangx, ninh mbuo gorngv heuc buov hung daaih, ndau wuov laengz zingh Tien Waangh njiec daaih ndau wuov tengx mbuo, ninh mbuo bieqc norm nyungc wuov. Mbuo nyanc yaac aengx buov dangh hung, mbuo nyanc baac mbuo yaac se buov dangh hung, zuqc laengz zingh. Laengz zingh. Laengz zingh taux gorngv Tin-Hungh mbuo. Hello. Laengz zingh mbuo, mbuo buov hung naaic mbuo mv zuqc heuc haaix camv liuz, mbuo laengz zingh gorngv, mbuo taux wuov gauh mong, taux wuov gauh mong. Zanc yie mbuo daaih dongh hnoi fih hnangv nzuonx taux. Naaiv buov hung nor, mbuo mv zuqc gorngv haaix camv liuz, mbuo hiuv mbuo zuqc laengz zingh taux naaiv, dangh wuov seix laengz zingh zunh njiec bun mbuo. Hnangv zoux yietc dangh mbuo yangh jien. Liuz nor da'nyeic daaih mbuo laengz zingh taux Tin-Hungh singx Diex mbuo. Ninh mbuo maaih mbuo deic-bung mienv dongh zoux ziouv dangh wuov, ninh douc cuotv waac daaih liuz bun mbuo yietc zungv hiuv duqv mbuo cingx daaih haih simv zorc mienv. Liuz nor, mbuo gorngv laengz zingh taux hnangv nor oc. Ih zanc zuqc nor yie mbuo hiuv duqv mbuo zungv zorc mienv sung. Naaiv mbuo diemv daaih. Naaiv mbuo yietc zungv buov hung wuov zanc norm ziangh hoc. Baac nyei mv gaengh bieqc oc, mbuo buov nyei nqa'haav. Nduoh diuv. O, hnangv naaic naaiv aengx zorqv buo diuh fiev. Yie nqenx jienv. Mbuo yaac daaih gorngv laengz zingh taux mv dongh hnaangx, mv dongh norm zipv norm nzunc, mbuo yaac jangx sieqv gox lunx. Mv zuqc mbuo simv longx mv zuqc ndiangx zuqc nyei gorngv taaix king oc. Yie oix zuqc mingh buov hung nyei oc. Yie mbuo ndiangx zuqc king nor mbuo bieqc, mbuo yietc zungv cuotv TV oc ih hnoi. Yie mbuo buov hung laengz zingh ndau wuov nyanc mv donx hnaangx, Tien Waangh ndau wuov, yie mbuo bieqc liuz, ong-kuotv naaiv nyanc hnaangx. Ninh mbuo zoux zuoqc, ninh mbuo yaac laengz zingh taux lungh nzoih yiem yaangh, caux jienv nyanc caux jienv laengz, yietc dauh gapv jienv ziex, ninh gorngv yiem yaac laengz zingh, yaangh yaac laengz zingh, daaih mbuo gapv ziec taux norm nyungc dauh nyungc mueiz, ziec cing ziec mengh ziec taux haaix dauh daaih mv taux zinh daaih, gamh hnyouv daaih mv taux yaac daaih fingx sopv nzie jienv nyei yietc zungv daaih yiem go yiem fatv, haaix bung haaix louc yaac daaih gapv jienv hnyouv. Ih hnoi mbuo zoux zuoqc mbuo ziec duqv nyanc yaac daaih ziec cing ziec mengh aqv, mbuo yaac longx hnyouv haic zungv yiem go mienh muoz doic mbuo haaix dauh yaac daaih fingx sopv nzie nzoih nzengc aqv oc. jienv hung, mbuo cuotv da'yietc go deix dien yaac duqv nyei. Mbuo cuotv go deix dien liuz, deix buov liuz, deix cuotv aqv. Mbuo buov liuz, mbuo duqv cuotv jienv hung. Liuz aqv, cingv nzoih deix mbuo cuotv aqv, cuotv daaih wuov deix. Naaiv zanc nor buov hung laengz hnaangx nyei hung oc. Aav dangh mbuo nyanc liuz hnaangx aengx buov baan nor, nor gorngv, yie ziux naaiv ndie oc. Mbuo zungv buov liuz hung aqv, bieqc biauv nyanc hnaangx oc. Buov hung naaiv jiex liuz, meih mbuo mienh camv nyei daaih lomh nzoih buov hung nor, dongh wuov haaix dauh cipv ndaangc maaih deix naaic cipv ziangx nyei mbu'ndongx, dongh nqa'haav wuov deix ninh mbuo cingx daaih maaih dorngx cipv ga'naaiv cipv ga'hlen daaih, ninh mbuo nqa'haav deix naaic dangh wuov hung naaic haih buov zuqc buoz, haih buov zuqc nyei. Ok, laengz zingh oc. Buov hung naaiv mbuo, mbuo nyei hung naaic mbuo ganh zuqc hiuv. Hung naaic mbuo maaih hnyouv buov naaic mbuo cipv zaqc nyei hung naaic, mv dungx bun pien, mv dungx bun guai cipv benx mv liemh jiex mbuo, mbuo gorngv mv nangc longc hnyouv. Mbuo buov hung mbuo gunv cipv zaqc cipv ziangx, mbuo cipv ndaangc wuov deix mbuo gunv ziangx cipv ziangx mbu'ndongx. Liuz hnangv naaic gorngv mbuo, mbuo nzoih bieqc hnyouv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo, mbuo ih zungv longc hnyouv haic, mbuo yaac caux jienv mbenc, caux jienv daaih buov hung. Laengz zingh taux mbuo, mbuo yietc zungv zoux zuoqc daaih caux jienv dongh hnyouv, dongh hnyouv, dongh nyanc, dongh laengz. Liuz aqv, mbuo yaac zoux kouv nyei. A'hnoi mbuo yaac caux jienv daaih hiaangv dauh dungz, mbenc dauh dungz, mbenc taux bun mbuo fin-mienh, ninh mbuo, mbuo loz-hnoi mbuo qiemx gorngv wuom-suiv, wuom nyei zaeqv, ih hnoi ziec aqv, ih hnoi laengz zingh haic aqv, longx hnyouv haic mbuo. Yietc zungv wuov, wuov mienh muoz daaih deix yaac, da'naaiv buov hung daaih deix yiem biauv mbuo yietc zungv nzoih maaih gitv maaih leic maaih fuqv maaih loz mbuo ziec. Naaiv ziec wuov jiex sun zinh ndaangc loz-hnoi mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung oc, maaih deix zorqv heuc maaih ong-taaix jaa-fin, maaih heuc maaih dongh-bung deic-ziouv. Daaih bun mbuo wuov lungh kuotv yaac maaih wuom hopv. Liuz ih hnoi mbuo se yietc zungv ziec liuz bun ninh yietc zungv mbuo Iu-Mienh 12 fingx dauh dauh gorngv ziec sung liuz, mbuo yiem nyei yaac cing, yaangh nyei yaac gitv, bun ninh mv maaih haaix dauh maaih hnyouv jangx taux, bun ninh maaih gitv maaih leic dongh nzoih, maaih fuqv maaih loz. Buov hung nyei yaac buov liuz bun ninh dauh dauh maaih gitv maaih leic, daaih yaac taux naaiv nzuonx yaac taux biauv, daaih cing-cing nyei nzuonx laangh-laangc nyei taux biauv. Maaih fuqv maaih loz maaih zeqc-buonc. Mv daaih mv taux wuov deix yaac daaih maaih fuqv maaih loz fih hnangv wuov. Ok, ih hnoi mbuo tiuv, ih hnoi mbuo tiuv deix, mbuo yietc zungv lamh mbuo zueiz yaac zueiz, mbuo mv zueiz mbuo jiez sin yietc jiex, jiex daaih mbuo, mbuo mingh cuotv mbuo oc, mbuo mingh mangc mbuo caux jienv mienh bung, mbuo mingh mangc mienh caux jienv mienh bung oc. Mbuo yietc zungv mbuo mv norm zaanv jiex dauh oc. Da'dieqc yie meih gorngv, mbuo tiuv nyanc zuqc naaic, meih buangh ninh mbuo hnangv, mbuo yietc zungv bouh zaanv jiez sin oc. Nyanc naaic ninh mbuo gaengh bouh naaic ninh mbuo gorngv naaic se hitv dangh mbuo gorngv wuov daaih mbuo daaih bouh maah. Lamh pongh bouh daaih mv bung ga'yaauc mv zeiz donv jienv wuov. Mbuo yaac zanc mbuo yaac hiuv mbuo gorngv loz-hnoi, mbuo gorngv mbuo bieqc sunx daaih, mbuo dongh bung yiem daaih, bieqc sunx daaih liuz, mbuo duqv nor mbuo bangc biouv, mbuo duqv nor mbuo mbuo gorngv mbuo zanc naaiv mbuo maaih mienh hungh cuotv seix daaih, liuz zanc dauh ninh mbuo naaiv dauh naaiv haaix, Ndon Six Guangc, naaiv Ndon Six Guangc dauh naaiv daaih lorz taux mbuo ninh nyei zaeqv, lorz taux ninh mbuo gox kuotv nyei zaeqv, daaih bun taux mbuo. Gorngv maiv mienh hungh nor, ninh mbuo maiv lamh gox haic, ninh mbuo yaac maiv hiuv. Mbuo daaih qiemx jienv zaeqv dongh naaic mingh gorngv nyei. Zanc naaiv ninh mbuo hiuv duqv mbuo mienh hungh njiec daaih dongh jienv mbuo bun faqv naaic njoux. Liuz wuov dongh hnoi ninh daaih, naaiv mbuo yietc zuqc hnyangx nyei naaic duqv gorngv se mbuo gorngv naaiv longc haaix, wuov dongh Tin-Hungh dorh jienv jienv mingh taux Yesu nyei oc. Mingh taux Yesu nyei maanc, naaiv mbuo buonv naaic bieqc liuz youc wuov, baac maiv mbuo benx se hnangv nor gorngv bun mbuo. Liuz zuqc hnoi, zuqc hnoi daaih, zuqc hnoi mbuo daaih zunh waac daaih bun mbuo mienh camv, mienh mbuo gengh oix zuqc tengx mbuo ziec mbuo naaiv gorngv fun faqv naamh nyouz wuom kuotv. Ziec Yesu liuz, mv zuqc hnoi mbuo daaih duqv daaih baengh orn. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo daaih saeng-zong yaac jiex ziepc zouv, mv qiemx zaangc, mv qiemx zaangc ninh mbuo nyei jauv hnangv nor. Liuz mv baac ih hnoi wuov, Tin-Hungh gorngv bun taux mbuo fun faqv naamh nyouz, yiem gorngv yiem go yiem fatv, mbuo haiz liuz ih hnoi Tin-Hungh ziec longc mbuo ginh ziec tengx mbuo fun faqv naamh nyouz. Ziec ninh mbuo gorngv jienv singx ziec liuz bun mbuo dauh dauh laengz zingh mbuo waaic Tin-Hungh, mbuo tengx mbuo ziec longc ninh mbuo ginh kouv. Hnangv nor mbuo zuqc hnoi mbuo buang waac mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ih ndorm mv baac aengx gorngv taux ih hnoi naaiv duqv mbiungc nyei oc liuz, ndorm yie aengx gorngv taux mbuo Tin-Hungh. Mbuo daaih zipv ninh mbuo mienh gorngv yiem go yiem fatv ninh mbuo zuqc daaih, daaih wuic mbuo buangh mbuo naaiv mbiungc dorngh. Oix zuqc heuc ninh siou mv deix mbiungc, mv dungx duih mbiungc, duih mbiungc daaih ninh mbuo daaih guangc hmien zieqv weic naaiv kouv haic. Yaac mv benx dorngx mv benx yiem. Ih hnoi za'gengh lorngx daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yie se gorngv deix bun mbuo dauh diuh. Liuz a'maah ninh duih dien, yie gorngv naaic a'maah duih daaih nor, ninh gorngv oix zuqc duih dien mbiungc njiec daaih. Mbuo ziec longc ginh kouv daaih hnangv, gorngv hnangv nqaai naaic ziec mv maaih wuom nyei dorngx ziec mv hnangv. Oix zuqc duih deix mbiungc njiec daaih, daaih ziec duqv hnangv. Ninh gorngv hnangv nor, ninh se daaih yie zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv oc. Laengz zingh meih mbuo yiem naaiv mingh buang gitv mbuo fun-faqv naamh nyouz. Hoz hnoi yaac mbuo gorngv mborqv zong mv cuotv, mborqv zong mv ginx. Yiem naaiv mingh ziec liuz ninh mbuo yiem douc cing gitv, mbuo jaa-fin nzuonx seix yaac domh nzoih duqv hopv. Ninh mbuo gorngv wuov domh mienh diex maac ong-gux deix, ninh mbuo caux jienv hopv, mv baac ih hnoi mbuo yaac caux jienv ninh mbuo ziec ninh mbuo yiem douc nyei cing gitv, baeqv longc baengh orn. Ih hnoi ninh mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz, gorngv zuqc hnoi ninh mbuo yaac cing gitv liuz, wuov zuqc hnoi mbuo fun-faqv naamh nyouz yiem naaiv mingh Tin-Hungh buang joux waac mbuo yaac mv qiemx caeqv, mv qiemx zinh ninh mbuo yiem nqen. Liuz zuqc hnoi mbuo fun-faqv naamh nyouz yaac tongx ninh mbuo, tongx ninh mbuo gorngv wuov ong-gux domh mienh diex maac baac fun guaax faqv. Liuz yiem naaiv mingh gorngv aengx gorngv taux bun mbuo saeng-zong dingc zouv nyei jauv. Naaiv zuqc hnangv gorngv nor, zanc naaiv ninh mbuo yuonv tui jienv mbuo, hoqc jienv mbuo mv dungx guangc mbuo zong-zei heuc douh. Zanc naaiv mbuo se daaih maiv guangc, gorngv mbuo guangc nor mbuo zungv maiv ziec aqv. Ninh mbuo se daaih ziec longc ninh mbuo, ninh mbuo yiem naaiv ninh mbuo cing gitv aqv. Liuz mbuo mv ziec nor mbuo hopv wuom naaic mbuo maaih deix hnyouv daaih mbuo, zanc naaiv benx sin mbai, ndaaiv mun, mbuoqc mun, maaih deix hnangv nor. Maaih deix naaic mienh gorngv m'zing njang hnangv naaic oc. Ninh gorngv nyei jauv, zanc naaiv mbuo ziec liuz zuqc hnoi dauh dauh yaac sin heng nyei naaiv mingh, mv maaih wuom mv maaih baengc aqv. Nyei naaiv mingh yaac yiem wuom yiem baengc nyei jauv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mv gorngv yiem yaac norm deic-bung liuz fun-faqv ziepc nyeic fingx Iu-Mienh baeqc fingx. Yiem naaiv gorngv mbuo yiem sunc nyei mienh mbuo deic-bung gorngv faanv lunc daaih. Liuz mbuo yiem norm wuom-kuotv duqv hopv liuz ih hnoi mbuo, ninh mbuo i dauh sou-gorx naaiv fin-sou-gorx yaac ziec liuz tengx mbuo ziec liuz yaac cing gitv dauh dauh baengh orn. Tin-Hungh yaac gorngv wuov, naaiv ninh mbuo nyei gorngv wuov fin yiem guangc fin mienh. A'ndorm mv baac yaac gorngv taux mv deix i dauh fin-sou-gorx. Naaiv mbuo, naaiv ninh mbuo nyei mienh hnoi, mbuo duqv zueiz ninh, ninh dorh mbuo nyei lingh wuonh faaux yiem gu'nguaaic tin-dorngh nzengc oc. Se gorngv taux ih hnoi naaiv mbuo tengx ninh mbuo ziec zienh ziec singx, ziec liuz ninh mbuo fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh yaac zeiz nyei naaiv mingh mouc zong cuotv mouc zong ginx, mbuo yaac benx fin benx doz nyei naaiv mingh dauh dauh baengh orn bun mbuo yietc zungv daic hlo fiuv faix mv gorngv yiem norm deic-bung. Naaiv ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh tengx mbuo ziec longc fin kouv ninh mbuo yiem gin bung dauh dauh cing gitv nyei naaiv mingh zornc zinh zornc nyaanh yaac duqv zoux nyungc yaac ziouc bun mbuo dauh dauh baengh orn oc. Naaiv mingh mbuo gorngv bun mbuo oc. Buang gitv yietc zungv mbuo daic hlo fiuv faix hopv dauh dauh baengh orn nyei naaiv mingh mbuo mv qiemx caeqv, yiem yaac cing gitv bun mbuo baengh orn oc. Mbuo yietc zingh duqv gapv hnangv gorngv, naaiv mingh mbuo Naaiv se ih hnoi yie se tengx ninh mbuo gorngv zinh baan mienh, tengx mbuo douc waac, douc zinh buonv zeiv. Liuz naaiv se mv zeiz gorngv yie mbuo ganh gorngv daaih yie mbuo ganh hnamv daaih zoux mv zeiz oc. Naaiv se ninh mbuo yaac Tin-Hungh mbuo duqv buatc gorngv mbuo loz-hnoi ndortv naanc jiex daaih kaux tengx ninh mbuo taaih guoqv, mbuo nyanc ninh mbuo sin-suiv, hopv wuom, gaeqv zaangc, gaeqv miev, ninh mbuo ziux ziux gox mbuo, mbuo bieqc siex, mbuo yiem naaiv 1975, 76 mbuo jiex daaih jaax nqemh nyanc maaz mingh zong zaux geix. Mbuo yiem daaih yiem taux 1995, 96 mbuo biaux huaang nzengc, mv maaih sunx. Mbuo yaac maaih deix biaux daaih dorv maengc, mbuo biaux nzuonx Laauh Guoqv, maaih deix biaux cuotv Taiv Guoqv. Maaih deix daaih meiv guoqv baac guoqv, mbuo mv duqv ziec lorqc. Maaih deix ninh mbuo nqa'haav nyei ziec corc daaih ziec mv taux. Liuz mv baac yie se daaih ih hnoi liuz lienh daaih tengx, loz-hnoi daaih duqv bieqc naaiv Namh Dorngv se maaih naaiv Taaix Seng Baa Lorngh mbuo zuqc dieh ziouv wuic zienh wuic singx, zieqv mienh zieqv meic bun bun deix ziouv. Nyic daaih taux Zingh Kamv Sunx se maaih naaiv Zingh Orn nyei lorngh, meih mbuo zuqc dieh ziouv. Ih hnoi mbuo yaac za'gengh jiez se nzengc aqv, mv baac mbuo tengx mbuo douc zinh buov zeiv cingx mbuo ziec sung. Maaih Nangh Jauv Sunx, da'yietv dauh maaih Dangh Cong Yietv Lorngh, da'nyeic maaih Taaix Guangv Beix Lorngh. Ninh mbuo ziepc daaih se wuic zienh baac singx, bun bun deix ziouv dauh dauh horpc fim. Maaih Meiv Jiv Limv Sunx maaih Taaix Duqv Nyic Lorngh, ziec ziouv wuic zienh wuic singx. Zieqv mienh zieqv meic hlo gaax daaih ziec mv nzengc aqv. Maaih deix yaac biaux cuotv Taiv Guoqv, maaih deix biaux nzuonx Laauh Guoqv ziouc coux, maaih buonc daaih biaux cuotv naaiv Meiv Guoqv, maaih deix mienh daaih zingh zipv Faam Laang wuov, Baac Guoqv deic-bung, maaih deix biaux cuotv yiem nzaanx nzengc. Maaih deix ziec mv taux se ih hnoi mbuo liuz daaih deix ziec sung yie mbuo ziec mv taux gorngv taux maaih Tin-Hungh zueiz zorng zueiz zengx tengx jienv ziec sung jiex liuz yaac mbuo yiem jiuh dauh zaangc loz-hnoi mbuo bieqc siex jaa-fin mbuo horpc jaa daaih naamh duqv njoh. Yaac mv gunv haaix dauh maaih zuiz beiv liemh haengh zic jaa-fin mbuo bieqc siex ih hnoi bun mbuo bun bung deix zieqv ziec sung mbuo zorqv cuotv. Jiex liuz bun mbuo yiem Laauh Guoqv nyei se bungx nzuonx Laauh Guoqv, bun mbuo mingh cing mingh congx nyei naaiv Meiv Guoqv se dorh daaih naaiv Meiv Guoqv, yiem Baac Guoqv nyei se mingh Laauh Guoqv, gorngv goux mbuo gorngv Laauh Maanh mienh ding, Taiv Guoqv nyei se daaih yiem Taiv Guoqv zuqc goux jienv mbuo nyei ziex ding naamh nyouz. Yie naaiv jiex liuz yiem zung yaangh zanc, jiex liuz ziec liuz yiem zung yaangh zanc, cin bung baan deix mv bun buoqv. Zuangx singx ih hnoi se buangh mbuo yie mbuo zaih waac gorngv taux mangc mbuo zienh singx ziec ganh nzuonx daaih zipv laengh, zinh zeiv bun taux mbuo mbuo ziec ganh oix zuqc zipv laengh, zinh zeiv bun taux korv singx maaz taux jaa, saeng-dauh taux orn, tin-bung baan deix bun buoqv. Buangh jienv mbuo zinh mienh fingx yie bun yiem haaix yaac baac, yie naaiv jiex mingh mienh ding yaac wangc mienh guv baengh orn, cai-doix horh nor dorn-jueiv naamh nyorx, dauh dauh hiaaux laaih hiaaux zunc bun mbuo dauh dauh maaih zinh zorng ndaauv banv zungh mienh yiem njiec haaix dauh yaac maaih baengh orn, zornc jiem duqv zornc nyaah daaih lorz gong longx haic. Dorn-jueiv naamh nyorx dauh dauh hlo daaih bun mbuo haih mingh horpc dorngh zoux zouv sieqv nzaangc zinh zorng ndaauv banv zungh mienh yaac ndiev. Gorngv waac ziangh jou zuotv lieh jangx horngh dauh dauh hlo daaih hiaaux laaih hiaaux zunc zaangc zong ziepc zouv yungz diex yungz waac. Yie naaiv mingh hingv bun mbuo yiem njiec haaix dauh yaac duqv ziec fingx yie bun bun baengh orn. Yie naaiv mingh hingv bun mingh mienh ding jaav jienv dauh dauh bun mbuo loz-hnoi yie wuov nyanc jiex taan liuz yiem liuz mv baac yie naaiv jiex liuz mbuo ziec sung ba'zaux fiev bun gong-daqv ziec taux dauh ziec buonv nzauh zunh ziec nyanc dangh saeng longx aqv. Ok, wuov, yie borqv naaiv gorngv mingh wuov, da'yietv se zipv laengz wuov, dangh weic feix lorngh nyei gorngv zunh waac nyei dauh mbuo nyei gorngv yangh jien. Yie zipv laengz zingh zipv taux naaiv Tin-Hungh mbuo, gorngv Tin-Zou Hungh mbuo, Zingh Ginx Hungh mbuo, gorngv caux jienv gorngv nyiemc daaix cingx zingh zuoqc mouz, gorngv caux jienv beic binc hnoi lorngh hungh kuv fim mbuo, gorngv laangh faam cietv sieqv lingh fin mbuo, zipv laengz taux ninh mbuo nyei en-zingh, haih zoux deix waac daaih mbuox mbuo, mbuo cingx daaih nor duqv zorc mienv sung. Ih zanc yie aengx da'nyeic daaih, da'faam deix aengx zipv laengz mbuo mienh muoz yietc zungv dongh hnyouv nyei. Gorngv wuov fienx cuotv taux haaix zanc zuqc wuov mbuo daaih deix caux deix mbuo yaac deix zungv lomh nzoih gapv jienv hnyouv daaih, yaac mv zeiz gorngv dang gapv hnyouv. Mbuo aengx lenh jienv nyaanh nor haaix daaih yiem zinh nyaanh zinh mbuo yaac mbenc jienv gorngv daaih jaauv mbuo norm zaeqv. Mbuo yaac mv goix gorngv mienv hoic mbuo ndortv zinh ndortv nyaanh. Naaiv weic zuqc mbuo maiv zuqc bung daaih. Mbuo caux Janx-Taiv deic-bung naaic, mienh gorngv mbuo loz-hnoi gorngv bangc sin mbuo leiz, bangc suiv mbuo en. Mbuo mv maaih wuom-suiv mbuo yaac mv haih ziangh mv haih yiem, mv maaih douz mbuo yaac mv haih nyanc duqv nyanc duqv hopv. Mbuo yiem funx se mbuo yaac mv hiuv kungx hiuv duqv mangc jienv zaangh nyanc, mangc jienv zaangh nzaaux sin. Maaih deix laaix mbuo mborqv qaax daaih leiz betv qiex se daaih weic zuqc laaix diuh wuom-suiv laaix mbuo zuqc qiemx nyanc qiemx hopv. Ih zanc mbuo lingh singx cingx daaih gorngv haih zunh duqv daaih mbuox mbuo, laengz zingh taux mv dauh Janx-Taiv nyei hungh jien yaac beiv longx nyei domh hungh domh zungx mv bei. Mv dauh mienv naaiv ninh zunh mbuox Tin-Hungh daaih mbuo zungv mv zorc mienv sung liuz zinh longc hnyouv haic tengx yietc zungv. Mv zuqc hnoi mbuo yaac gorngv yiem haaix yaac cing, nyanc haaix nyungc mbuo yaac nyanc duqv maengh yiem duqv cing. Liuz mbuo yaac duqv mbuo nyei yiem longc cing, yangh longc mbuo yaac mengh liuz mbuo zaqc dorh njien-youh njien-heiv. Mbuo yietc zungv daaih nyei mienh caux mv daaih nyei oc. Maaih deix yiem go yaac bun nyaanh daaih, bun nyaanh daaih duqv taux wuov deix yietc zungv nzoih longx. Nyaanh daaih mv taux, mbuo buov maiv jaax-zinh ziouv daaih bieqc yaac daaih yietc zungv cuotv longx oc. Yie mbuo gorngv yiem naaiv da'faanh mbuo 12 fingx Iu-Mienh, mv gorngv haaix norm sunx orqc, mbuo yiem njiec Janx-Taiv deic-bung, gox lunx, dongh wuov mbuo duqv nyanc mbuo wuom-suiv, ninh mbuo Bienh Hungh deix ziouv ninh mbuo duqv gox mbuo jiex daaih deix naaic, mbuo yaac laengz zingh ninh mbuo. Mbuo laengz zingh taux gorngv mbuo naaiv norm miuc naaiv yaac maiv maaih naaiv dauh dangh weic feix lorngh nor, mbuo yaac maiv haih cuotv mv buov jauv daaih bun mbuo haih lorz duqv buatc mv deix zienh fioux. Mv baac mienh camv duqv bieqc hnyouv dorngc wuov, haih maaih mienh lorz duqv gorn lorz duqv baengc bun mbuo naaic, mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv mv dungx hnamv dorngc gorngv mienh lorz zinh lorz nyaanh longc haaix deix naaic tov njiec siou lungh ndiev gorx-youz mv dungx tov mbuo gorx-youz mv dungx gorngv joux waac. Naaiv se zuqc maaih jauv maaih louc, ninh se gorngv maaih jauv maaih louc, mbuo lomh nzoih zoux liuz, lomh nzoih longx zuangx singx Tin-Hungh mbuo, kuv fing mbuo, gorngv Tin-Sou Hungh mbuo, Zingh Ginx Hungh mbuo, yaac daaix singx tin mbuo, beix ding hnoi laangh hungh mbuo, laangh faang cietv zieqv lingh fin mbuo, zienh singx dauh dauh buatc jienv mbuo nyei ong-taaix, dauh dauh buatc jienv ih hnoi gorngv mbuo maaih jauv maaih louc zoux hnangv naaiv, mbuo nyei zienh singx mbuo fiou zienh gengx singx nyei jauv hnangv nor mbuo lorz duqv buatc jauv-louc zoux. Tov mienh muoz-doic yaac zuqc tengx jienv a'hneiv oc. Wuov yie mbuo yaac oix zuqc laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic daaih duqv taux mv taux yie mbuo yietc zungv laengz zingh. Meih mbuo lomh hnoi mbuo benx mienh nyei ziangh hoc mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh hnangv, mbuo yaac mv hiuv duqv haaix nyungc. Ih zanc mbuo nyei hungh cuotv seix daaih se maaih mbuo nyei hungh goux jienv mbuo sai lorz duqv buatc deix baav jauv-louc zoux. Tov mienh muoz-doic zungv oix zuqc lomh nzoih mv dungx gorngv doqc, mv dungx daanh. Liuz mbuo lomh nzoih mangc gaax, wuov mbuo hnangv nor haih zoux duqv mingh mbuo cingx daaih mv zuqc guangc mbuo zong-zei hiaang hei. Liuz ih hnoi lungh ndiev mbuo daaih mbenc mv donx hnaangx liuz se gorngv mbuo nyei nyuoqc dauh cing nyuoqc mueiz mengh liuz nor, yiem naaiv mingh mbuo daaih dauh dauh yaac cing ginv nzuonx cing mengh hnangv Tin-Hungh gorngv jiex daaih. Ninh gorngv mbuo weic zuqc mbuo mv jangv deix nyunc mbuo zorng-jueiv njaaux yaac mv muangx waac. Maaih deix yaac maiv oix zuqc sou, maaih deix yaac caux domh mienh nzaeng jaax, daux ninh daux nyouz, longc auv mv benx, longc nqox mv benx. Weic zuqc dongh naaiv norm nyunc mbuo jangv liuz naaiv mingh bun gorqv-mienh maaih dorn maaih jueiv yaac bun ziangh horngh. Dauh dauh duqv nyanc duqv hopv, liuz duqv dorn yaac ziangh horngh, liuz duqv sieqv ziangh horngh. Gorngv sai-doix horngh nor mv maaih guangc doic, gorngv yietc liuz seix, gorngv hnangv mbuo cing-jaa nyei jauv gorngv bun ziangh mienh mbeix seix nyungc mbuo naaiv mingh yietc liuz bun dauh dauh gorngv bun ninh jaa-dingh maaih zunv ziepc nzaangc zueiz weic ziepc zeiv bun yunh. Buangh ginv mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi gorngv nzengc liuz naaiv, laengz zingh camv oc. Mbuo yietc zungv naaiv daaih gorngv oc. Naaiv mbuo bun lorngh wuonc, bun lorngh wuonc gorngv. Laengz zingh oc. Yie sin daaih, yie naaiv gorngv wuov tengx meih mbuo zuangx mienh, mbuo ih hnoi mbuo gorngv mbuo nyei Iu-Mienh 12 fingx nor, mbuo mv zeiz 12 fingx, mbuo naaiv jiex ndaangc naaic. Tov meih mbuo nyei zuangx jaa-fin gorngv tengx yie, gorngv wuov laengz zingh ninh mbuo buang duqv jiem kouv yie yienh, gorngv mbuo ziec liuz norm nyungc naaiv yietc cin baeqv ginv mv maaih zaeqv mv maaih nyungc. Mbuo nyei horpc jaa mienh kuv daic naaic mingh fiuv dauh dauh gorngv horpc fing horpc eix. Lomh nzoih mbuo taux jienv zungv coqv jiem kouv yie yienh nor, laengz zingh mbuo zoux liuz yaac mv maaih zaeqv mv maaih nyungc aqv. Ih hnoi ziec liuz cing ginv baengh orn mbuo yiem naaiv mingh wuov douc, mbuo taux naaiv domh deic-bung mbuo zoux jienv mbuo nyei jauv mingh oix zuqc lorz wuov jauv-louc mangc gaax hnangv nor fioux duqv sin-sei, fioux taux njang hnangv jiex fingx mienh. Laengz zingh oc. Mbuo ih hnoi jauv mbuox naaiv. Laengz zingh taux mbuo maaih, mbuo i dauh youz gorngv i ziex joux bun mbuo. Yie maiv gorngv mv zorqv, yie youz gaax gorngv deix i dauh naaiv dongh wuov nzoux gorn nyei naaiv wuov, yie laengz zingh mbuo yietc zungv, mbuo dongh hnyouv camv dingc aqv. Gorngv cuotv dorngc mienv zinh ndaangc loz-hnoi hov cuotv daaih oc. Da'diex dangh weic feix lorngh cuotv daaih liuz zungv mbuo dongh hnyouv nyei ih hnoi daaih naaiv. Naaiv yie mv maaih nyungc ninh wuov deix mbuo buang jiex nzengc aqv. Yie tov nduqc joux waac bun laengz zingh mbuo yietc zungv aengx dongh jienv norm hnyouv mingh oc. Gorngv mbuo daaih duqv deix gorngv, yie gorngv deix. Ok. Da'yietv nor, yie laengz zingh mbuo yietc zungv ih hnoi daaih nyei oc, daaih zouv lai-hnaangx, a'hnoi daaih yietc zoux kouv, ih hnoi daaih yietc zoux kouv. Ok, laengz zingh aqv mbuo yietc zungv. Mbuo ganh oix zuqc mbaix dangh mbuo nyei buoz-dauh oc, mbuo mv baac hnamv daaih mbuo laengz zingh mbuo liuz, mbuo ganh oix zuqc laengz zingh mbuo ganh nzauh jienv. Weic gorngv meih mbuo mv baac hnamv haic mbuo ganh aqv, mbuo se daaih haih daaih ziec, daaih taux naaiv ziec nor haih bungx korv. Gorngv mbuo mv hnamv mbuo ganh nor, mbuo mv haih daaih naaiv. Ok, mv baac dongh mv haih daaih deix mbuo gorngv wuov maaih hnyouv nyei, mv baac mbuo mv haih daaih mv oix daaih deix hnangv nyei. Ok, liuz meih mbuo yietc zungv aqv, ih zanc ih hnoi naaiv mbuo gorngv buang waac, mbuo yietc buang waac ziangx daaih oc. Ih zanc naaiv mbuo daaih daaih mbuo gunv benx ziangx hnaangx jienv nor, mbuo yietc zungv nyanc oc, mbuo mv dungx hnamv gaax haaix jiex. Ok, naaiv mbuo ganh nyei dorngx, mbuo ganh nyei biauv, zoux hnyouv mbuo lomh nzoih dongh hnyouv hnangv naaiv, yie buatc mbuo lomh nzoih dongh hnyouv naaiv, longc hnyouv diex. Laengz zingh mbuo yietc zungv camv. Yie mbuo ih daaih jorm hnyouv bun mbuo oc. Laengz zingh oc. Mbuo ninh wuov mienh zorqv hnaangx yaac naaiv. Mbuo ninh wuov mienh zorqv hnaangx yaac naaiv. Dauh, dauh. Cuotv dangh yaac mbuo maaih deix naaiv laanh gaengh ziangx benx. Cuotv dangh liuz zanc naaiv, ih zanc naaiv, ih gorngv ziangx mbuo. Mv zuqc naaiv ninh wuov nyanc hnaangx aqv. Ih hnoi jauv nzengc wuov naaiv. Mbuo haaix nyungc zuoqc haaix nyungc nyanc baac gunv nyanc jienv mingh aqv oc. Meih mbuo mv dungx caux fim nyungc aqv. Mv baac daaih mbuo zuoqc mbuo daaih mangc an jienv nor, daaih nyanc jienv ndaangc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo tengx sieqv mienv. Yie mbuo yaac mv bouh diuv bun mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh oc. Ok, nor ih hnoi jauv se nzengc mbuo naaiv ndau wuov mienh muoz aac. Mbuo mangc naaiv nyei diuv oc. Nzengc aqv. Ih hnoi mbuo daaih buangh diuv. Yietc zungv daaih gapv hnyouv daaih jangv norm nyungc jangv liuz yietc zungv mbuo cing diqv taux dauh taux naaiv mbuo gorngv ziouv yaac mbuo daaih mienh dauh dauh maaih i fongv maiv dauh maaih deix maaih naaic, dauh dauh cing nyanc. Mbuo taux wuov, naaiv Fuqv Orn Youh Diex yiem Morset, mbuo daaih camv dauh nyei nor, sux siouc nauz mbuo nor, cing-jaa hinh mbuo yietc zungv yiem Morset camv dauh nyei nor, fuqv luangh wuov, maaih ziex dauh yiem go yiem fatv jiex Louisville, yaac maaih daaih camv wuov, Orland haaix ndau yaac daaih yiem Rose County wuov. Yiem ndau yaac daaih mbuo daaih gapv nyei nyouh tengx naaiv, gapv nyei nyouh gapv, yiem gapv yangh gapv. Norm hnoi naaiv mbuo daaih gapv ziec norm cing naaiv, ziec cing ziec mengh norm hnoi naaiv, zungv daaih dongh hnyouv. Laengz zingh camv oc, mbuo zungv mbuo daaih go nyei, daaih gapv hnyouv naaiv ziec naaiv nyungc naaiv, laengz zingh camv camv nyei. Mbuo naaiv Mienh muoz doic aac, ih hnoi naaiv yie mbuo ziec nyunc nzengc mbuo naaiv. Ih hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi maaih hnyouv daaih mbuo aengx buangh jiex. Yiem naaiv Meiv Guoqv, Jaa Ziou Saengv, yiem naaiv Sacramento Qiuonx, yietc zungv mienh muoz ih hnoi mbuo daaih ziec nyunc nzengc mbuo naaiv oc. Ih hnoi mbuo aengx buangh jiex. Mbuo nyei dorngx nyei youz gorngv faam naaiv zuqc norm gorn Tin-Hungh miuc orqc. Ih hnoi yiem jienv caux jienv dangh weic feix lorngx yiem naaiv. Yie mbuo gorngv norm video cuotv mingh bun zuangx mienh yiem naaiv lungh ndiev. Gorngv ih hnoi mbuo caangh laangh duqv tong daaih taux naaiv nyei saeng-yietv ndorm. Mv nzengc naaiv ninh mbuo aengx gorngv deix waac. Saeng-yietv ndorm naaiv mbuo zuqc gorngv siang-hnyangx, gorngv taux dih hnyangx, jiex naaiv siang-hnyangx, saeng-yietv ndorm nyei waac. เดือนสองวันที่ เดือนหนึ่งวันที่ 29 oc, วันที่ 9 เดือนหนึ่งวันที่ 9 เดือนหนึ่งวันที่ 9 naaiv yie mbuo longc oc, mbuo เดือนหนึ่งวันที่ 9 เดือนสอง เดือนสองวันที่ 9 tov zuiz oc. เดือนสองวันที่ 9 yie mbuo longc janx norm ngaan. Nyanc gorngv dorngc nyei, เดือนสอง เดือนสองวันที่ 9 20 24 Mbuo daaih hnangv nor mbuo zuqc jiex norm hnyangx nyei. Da'yietv nyungc hnangv nor, da'nyeic nyungc, yie mbuo mv zeiz gorngv aengx nduov mbuo mienh muoz hnangv ih hnoi naaiv aengx daaih sai sin sai nyaanh oc. Naaiv mbuo zoux mbuo zuqc dongh haaix douc nyei jauv. Mbuo zuqc dongh haaix douc nyei jauv hnangv nor mbuo zuqc maaih hnyangx nyei oc. Deix aqv. Mbuo hnangv nor mbuo zuqc njiec mbuo hnyangx nyei. Naaiv ih hnoi yie mbuo caangh laangh duqv tong yietc zungv. Yie mbuo liepc norm hnyangx daaih bun mbuo yietc zungv daic mbuo yiem go yiem fatv, aengx maaih ziangh hoc nyei daaih caux yie mbuo, yie mbuo ziangh norm ziangh hnyangx, เดือน 2 วันที่ 9 naaiv mbuo loz hnyangx oc. Liuz เดือน 2 วันที่ 10 naaiv mbuo siang-hnyangx. Mbuo zuqc bieqc siang-hnyangx วันที่ 9 mbuo loz hnyangx mbuo zuqc daaih tuix mbuo loz hnyangx cuotv วันที่ 10 mbuo zuqc ndapv bieqc mbuo siang-hnyangx. Mv baac yie mbuo zuqc koi daaih buo hnoi oc. วันที่ 9 วันที่ 10 วันที่ 11 wuov, dangh weic feix lorngh ninh daaih gorngv ninh mv tuix njiec naaiv. Buo hnoi lungh ndiev, lorz biei hnoi taux วันที่ 12 nor ga'lorqc. Jienv baac hnyangx jaax baaix, ninh mbuo daaih maaih ninh maanc tuix njiec nor, mbuo zuangx fin, zuangx fin doic yiem naaiv wuov lungh ndiev, mbuo yiem go yiem fatv, maaih zei benx naanc, maaih nyungc, mbuo oix nduov daaih, nduov kaux taux ninh dangh weic feix lorngh daaih buov hung tengx fongc tengx mbuo tov mbuo nyei zeqc naanc, maiv zeqc naanc fai tov fuqv tov loc fai, mbuo daaih loz hnyangx mbuo yaac daaih duqv. Naaiv mbuo maaih dorngx bueix camv nyei, dorh jienv nqaang jienv temh daaih naaiv bueix jienv nyei naaiv loz hnyangx fungx cuotv siang-hnyangx ndaauv bieqc deix aqv. Liuz yietc zungv mbuo nduov aengx mv ginv jiex buo hnoi daic hlo fiuv faix nyei naaiv yietc guoqv bung haiz fingx nyei haaix nor yaac duqv mbuo daaih. Naaiv nduov houc duqv mbuo daaih duqv. Naaiv Tin-Hungh nyungc naaiv, ih zanc norm dorngx mbuo se daaih zoux daaih bun yietc zungv zuangx mienh duqv longc nzipc mbuo dongh zei hei douh nyei jauv. Da'yietv nzipc mbuo dongh zei hei douh nyei jauv. Liuz gorngv taux dongh zei hei douh nyei jauv mbuo nzipc hnangv nor, daaih dangh se diex mbuo gorngv jienv mingh, lorngh mbuo gorngv jienv mingh nyei zinh jaax baeqv mbuo, mbuo gorngv jienv mingh bun mbuo deix. Liuz naaiv yie mbuo buo i dauh i muoz, yie mbuo oix koi buo hnoi wuic bun mbuo oc. Daaih lo fiuv faix koi buo hnoi wuic bun mbuo yietc zungv daaih houc yie mbuo, daaih jorm mbuo naaiv Tin-Hungh miuc. Benx zuqc mbuo daauh norm miuc, yie guoqv mbuo daauh norm miuc. Daauh norm miuc mv baac mv zeiz yie mbuo ganh i dauh nyei miuc oc. Mbuo yietc zuangx Iu-Mienh nyei miuc. Mbuo yietc zuangx yiem naaiv lungh ndiev nyei miuc. Yietc zuangx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev nyei miuc, 12 fingx yaac gorngv duqv nyei. Mbuo haaix dauh mv gengh daaih nziaauc duqv. Mbuo hnoi lungh ndiev mbuo maaic ga'naaiv nyei ga'nyiec, mbuo mv gengh maaih nyungc daaih maaic, daaih maaic duqv. Mbuo mv gengh oix bietv faatv daaih naaiv, ninh mbuo maaih mienh bietv faatv. Mbuo mv gengh daaih naaiv, mbuo oix siangx mbuo zuqc zong ong-taaix, liouc maaih mienh tengx mbuo siangx zuqc zong ong-taaix. Mbuo mv gengh mbuo daaih naaiv, mbuo oix houv nyunc yiem naaiv, yie mbuo maaih mienh tengx mbuo houv nyunc bun mbuo oc. Daaih yie gorngv camv nziex, waac camv deix naaiv mingh, yie mbuo nyei diex gorngv aengx i ziex joux dapv dapv jienv mingh bun mbuo muangx oc. Nyanv gorngv nzengc liuz nor, mbuo domh hnoi naaic gorngv liuz, zoux gorn nyei taux mbuo nyaanh gorngv. Naaiv gorngv mbuo maaih bun norm zipv, maaih bun norm jiex hnyangx zipv se mv zuqc fuqv mbuo nyei jiex hnyangx zipv. Lungh hnyangx mv daaih gorngv mbuo faav nyei, mv dungx dorh mbuo nyei zuiz, dorh mbuo nyei siang-hnyangx. Mbuo nyei siang-hnyangx wuov, mbuo nyei lungh hnyangx ndiev, mbuo zuqc guangc mbuo zuiz. Mienh muoz, mienh muoz doic, dauh dauh zuqc dorh zinh zeiv. Zeiv dorngx naaic 360 ndorngx, naaiv mbuo 360 dorngx zeiv, naaiv maaiz mbuo nyei yaac zinh jaa gorngv dorngx, mbuo naaiv se gorngv dorngx mbuo nyei nyaanh zeiv, yiem zeiv oc. Mbuo nyei nyaanh, mbuo zinh, mbuo jaa-fin yietc dauh 360, naaiv jiu hlo nyei, yiem hlo saauv taux faix jaa-fin. Naaiv mbuo matv daaih nyei zuiz, yietc matv an jienv, yietc zeiv an jienv, jaa-fin nyei, yiem gen nyei. Naaiv mbuo yangh mienh zeiv-fun mv baac mbuo zuqc saauv daaih, mangc gaax mbuo yietc hmuangv maaih ziex dauh, dauh dauh oix zuqc maaiz nzengc. Naaiv zuqc yietc matv mbuo yangh gen nyei, mbuo yangh mienh nyei, naaiv zuqc mv matv hnangv, mbuo biauv nyei zeiv, naaiv maaiz zuqc nyei jauv, naaiv mbuo dorh mbuo nyei zuiz cuotv siang-hnyangx. zuqc gorngv nyei jauv hnangv nor. Mbuo zuqc gorngv mbuo siang-hnyangx nyei jauv yaac mbuo maaih gorngv mbuo guangc zuiz-limc nyei jauv liuz, deix zuiz-limc mv dungx dorh bieqc ninh nyei siang-hnoi nyei jauv. Dongh hnoi nyei se ninh hnoi naaiv zorqv cuotv mbuo mba'hnoi daaih bun mbuo mangc, mienh maaih baeqc fingx dauh dauh duqv buatc liuz. Mv norm mba'hnoi naaiv ninh mbuo i norm gapv jienv, gapv jienv daaih, fatv jienv daaih, mbuo gapv jienv jaax. Liuz mbuo norm loz mba'hnoi, ninh zuqc hnoi ninh nzengc nyei ziangh hoc, nzengc nyei ziangh hoc ninh gorngv hnangv nor, mbuo duqv bieqc siang-hnoi, mienh maaih baeqc fingx mbuo haiz liuz dauh dauh daaih zipv jienv norm siang-hnoi, bieqc mbuo bieqc hnoi-lunx. Ih hnoi yie gorngv mbuo mienh maaih baeqc fingx dauh dauh bieqc hnoi-lunx wuov, naaiv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maaih baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, mbuo duqv la'kuqv norm hnoi saeng-yietv ndorm maaih taux mbuo maaih baaix bun zuv, maaih baaix ndau wuov ziux eix mbuoqc oc, ziux mbuoqc mbuo. Ninh gorngv ziux siang-hnoi yaac zeiz ziux mbuo nyei dongh zei hei dongh eix mbuoqc nyei jauv bun mbuo gu'nguaaic naaiv lorqc. Naaiv mingh maaih baaix tov zuv maaih cong-mengh, maaih Tin-Hungh mbuo nyei cong-mengh, maaih kuv fiou nyei cong-mengh. Mv zuqc gorngv taux se gorngv cong-mengh nyei jauv, maaih ninh daaih ninh hungh mbuo maaih feix, mv zuqc maaih taux mbuo gorngv daaih daaih mbuo nyei mbuo daaih naaiv maaih feix koiv laangh hungh, ziex koiv hungh. Mv zuqc hnoi maaih naaiv, mv zuqc hnoi maaih feix koiv laangh hungh, betv koiv laangh hungh, mv zuqc maaih betv koiv laangh hungh caux jienv baaux mv ndorm, saeng-yietv ndorm. Mbuo dauh dauh daaih buatc, se gorngv taux jienv naaiv, yie hiuv bun mbuo buatc betv koiv laangh hungh dauh naaiv, ninh hnamv dauh wuov, maaih ziex oc, mv baac duqv buatc nyei oc. Taux eiv cuotv, ninh buatc taux jienv eiv cuotv zoux jienv eiv, ngongh hoc wuov, ninh se, ninh benx zoux hnyouv, ninh benx hnangv ngongh nor, se gorngv deix bun mbuo, mbuo fun-faqv naaiv nor, daaih taux norm ziangh hoc ninh haiz daaih taux mbuo saeng-yietv, jangx jienv zingh hlaax saeng-yietv betv koiv laangh hungh, ninh faaux caux jienv. Naaiv se wuov ndau wuov feix koiv laangh hungh nyei youz oc. Se gorngv deix bun mbuo ziex nyeic fingx dauh dauh duqv hiuv. Mv baac daaih yie daaih gorngv deix bun jienv se gorngv gorngv jienv. Ninh gorngv taux wuov loz-hnyangx naaiv se 360 gorngv maaiz cuotv loz-hnyangx bun dongh daaih oc. Liuz wuov, se naaiv mbuo nyei bieqc zong deix daaih, ih hnoi 11 hlaax 18 yie gorngv, se za'laangc daaih gorngv taux mbuo, taux ninh juangc zuiz jiex mbuo naaiv daaih maanc mbuo zuqc jiex norm zipv, yiem mbuo nyei ziangh hnyangx. Liuz lorz nor, mbuo taux wuov 80 wuov hnoi, wuov 80, gorngv mbuo daaih nyei baav deix aqv, yaac daaih duqv yie daaih, daaih mingh yaac se daaih nyei bun deix mbuo yaac daaih taux yaac duqv nzuonx nor 80 wuov hnoi mbuo hnoi daaih. Yie mbuo muonz naaiv ndaamv muonz nyei dorngx, mv naaic ndaamv muonz yie mbuo zuqc sipv mienv aqv. Se sipv mienv ih hnoi yie mbuo bieqc naaiv siang-dorngx, siang-biauv, yie mbuo gorngv aengx ziux nzengc eix luoqc, ziux nzengc cong-mengh, fu'jueiv mbuo yaac mv maaih cong-mengh, ziux nzengc cong-mengh. Mbuo jangx meih mbuo yietc zungv yiem haaix nyungc go nyei fatv mbuo daaih aqv. Hnangv nor mbuo mv duqv daaih yaac mv benx hnyouv, mbuo bun mienh dorh daaih duqv. Baac jienv mbuo nyei ziouv baac haaix nyungc mbuo jang mbuo zaangc fingx, fingx haaix nyungc fingx fingx baac, fingx ziouv naaiv baac haaix nyungc, dongh cai jiex haaix nyungc, taux jaa naamh nyouz, maaih 10 ding fai maaih 12 ding mienh kuv. Yie dorh maaih haih sic jaax-bin, mbuo baac jienv naaiv diev liuz, mbuo fiev jienv wuov liuz daaih daaih yie mbuo zuqc mbuo bun haic oc. Maaih deix nor daaih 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 yie mbuo zipv jienv yaac mienh wuov fiev nzaangc mienh zoqc daaih zoqc mingh. Yie nor zoqc bun mbuo mangc liuz, mbuo mangc liuz naaiv, yie naaiv oc, dingc hnoi mbuo daaih duqv daaih deix mbuo ganh taux naaiv gorngv, mv duqv daaih deix mbuo bun mienh dorh daaih hnangv nor. Da'yietv, dingc jienv mbuo baac haaix nyungc, dongh cai haaix nyungc, ninh nyei horpc jaa maaih ziex dauh naamh nyouz. Liuz, jiex daaih, da'yietv mbuo fiev yaac haih sic jaax-bin, ziex dauh jaax-bin wuov haih sic wuov, jaax-bin ziouv hnangv oc. Maaih deix gorngv haih sic, maaih deix mv bin hnyouv. Haih sic jaax-bin ziouv wuov, wuov i dauh baac mbuo dauh baac mbuo fiev jienv naaic. Liuz hnangv nor, bun daaih yie mbuo zoux mbuo bun nyei mienh yaac hungh hec tin mbuo bun gorqv zeic gorqv jaa bun mbuo yaac dauh dauh bienh ziex dauh duqv longx duqv buatc longx hnangv nor oc. Yie se gorngv deix nor, liuz taux mbuo, ninh mbuo haaix dauh haih daaih ziex yaac daaih, daaih naaiv 30 wuov muonz nor, yie mbuo zuqc ndaamv muonz nyei doix mbuo sipv mienv hungh nor zuqc bun ninh naaiv. Zeiv naaic 30 muonz zuqc taux nzengc hnangv zeiv. Taux nzengc, nzengc mbuo loz-hnyangx orqc. daaih luoqc hnyangx bun yietc baav taux ziepc yietc nor, mbuo daaih taaih daaih ndortv naaic, mbuo taux daaih yie mbuo zungv bun nzoih zeiv nzengc, yie mbuo zoux Tin-Hungh mi'aqv. 29 muonz, 39 muonz, 29, 39 muonz, zuqc bun taux nzoih. วันที่ 9 wuov muonz nor zuqc dorh daaih. Liuz lorqc naaic yie mbuo ndortv naaic yie mbuo daaih daaih nziouv nor, norm mbuo naaiv 7 mbong lorz 8 mbong naaic, mbuo daaih zipv buoz, zipv cong-mengh. Jiex liuz gaux วันที่ 10 muonz, วันที่ 10 wuov ndorm oc. 10 ndorm wuov saeng-yietv wuov. Jiex liuz nor, 9 mbong 10 mbong 10 nor, yie mbuo maaih cong-mengh jauv zoux naaic hingh aqv. Ninh mbuo maaih deix daaih naaic liouc zuov lauh. Maaih dauh maaih hnyouv daaih hnangv nor mbuo dorh mbuo. Yie se gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Yie zuqc daaih hopv dangh cong-mengh bouh mv baac yie mv baac hngongx. Mv dauh gorngv waac mv nangc guai. Gorngv nzengc liuz lorqc, ninh gorngv jienv maaih gunv bouh maah. Mbuo nyei fin-saeng, laengz zingh, Mbuo Tin-Hungh gorngv mbuo yangh mienh caux yiem mienh, loz-hnoi gorngv Tin-Hungh gorngv mbuo oix zuqc sie zuiz sie lingc mbuo, yiem maaih zuiz yangh maaih zuiz. Mbuo zuqc tengx cing-zeiv, dorh daaih naaiv jiex hnyangx naaiv sie zuiz, bun mbuo sin zaangc zaqc dauh duqv laengz mbuo cing-zeiv sie zuiz sie lingc nyei cing-zeiv. Yiem nyei jaa-bing naaic, yiem nyei jaa-bing, gorngv loz weic bing wuov naaic mingh taux mbuo nyei jaa-bing daan dorng oc. Maaih zungv mbuo yaac longc mbuo nyei. Naaiv ninh yietc dauh mienh, yangh mienh yietc dauh yaac mbuo mangc gaax maaih ziex hnamv mienh. Yietc dauh yangh mienh naaic baamh baeqv, caux yietc dauh yiem mienh naaic, jaa-bing naaic yietc dauh baamh baeqv yietc zuqc zeiv. Naaiv liuz mbuo jaa-ndaangc mbuo hiuv liuz, haih maaih mienh tengx mbuo zaauv zeiv, mbuo hiuv duqv mbuo jaa-bing naaic yietc dauh liuz, wuov hnoi mbuo zorqv deix cing-zeiv naaic bun nzoih nzengc daaih yangh mienh ziex dauh, yiem mienh ziex dauh liuz, mbuo fiev jienv mbuo nyei baac mbuox, yaac fiev jienv mbuo nyei jaa-bing ziouv liuz, dorh daaih naaiv ndaangc bun yie mbuo liuz, yie mbuo sipv taux ziangh hoc bun nor, yie mbuo mangc jienv naaic bun liuz, dauh dauh yiem nyei ninh mbuo yaac duqv daaih siex yiem zuiz. Yangh nyei yaac, ninh mbuo yaac nzoih duqv siouc gorngv mbuo nyei siex zuiz nyei cing-zeiv hnangv nor. Hnangv gorngv yie mbuo haiz heuc, oix heuc mbuo daaih ndaangc deix dien. Liuz nor, yie mbuo taux yie mbuo duqv zeiv ziangh hoc naaic, yie mbuo se daaih duqv yietc zungv nyei zeiv yaac yietc zungv mbuo sin zaangc ziou laengz, mbuo jaa-bing ziouv yaac ziou laengz, Tin-Hungh mbuo ziou laengz. Naaiv liuz hnangv gorngv mbuo daaih zaih hnangv yietc gorngv, jiex daaih maaih deix daaih zaih liuz zungv buov zeiv mi'aqv liuz, mbuo cingx daaih dorh jienv zeiv taux nor, buov nzunc hnoi yie mbuo yaac buov liuz, mbuo maiv maaih jaax-laangh daaih, mbuo buov nzunc maiv maaih liuz, mbuo jaa-ndaangc mbuo muoz-doic zungv oc, gorx-youz zungv haaix dauh maaih hnyouv sienx fim duqv taux gorngv oix zuqc simv, oix zuqc zoux nyei, oix zuqc tengx jaa-bing siex zuiz siex lingc nyei lorqc, hnangv deix longx gorngv naaiv. Liuz mbuo zuqc zoux daaih ndaangc liuz, meih mbuo daaih fiev, daaih fiev, maiv fiev daaih se zorqv jienv taux naaiv daaih liuz, mbuo tengx mbuo fiev mbuo jaa-bing ziouv liuz caux jienv mbuo nyei baac mbuo gorngv mbuo maaih ziex hnamv mienh, yiem maaih ziex yangh, mbuo haih tengx mbuo bun hnangv nor. Ok, laengz zingh mbuo muoz-doic zungv oc, haiz mbuo ih zanc naaiv jang mbuo gorngv deix mi'aqv, yie se gorngv hnangv naaiv liuz, mangc gaax haaix dauh qiemx zuqc, oix hopv cong-mengh bouh nyei, oix daaih jienv yietc baav baav nyei se jang mbuo yaac hungx mbuo mi'aqv liuz, jangx oc, taux ziangh hoc oix zuqc dorh mbuo nyei cing-zeiv haaix daaih ndaangc maaih hnyouv sipv, maaih hnyouv tengx jaa-bing yangh mienh siex zuiz nor, maaih cing-zeiv zuqc dorh daaih ndaangc. Liuz se nor, hnangv maaih deix gorngv daaih wuov, da'faanh gorngv nqa'haav liuz nor, yie yaac buov zeiv liuz nor, yaac zaih hnangv nor, mbuo yaac maiv maaih da'nqaang aengx haih ziex nzunc hnangv wuov, mbuo buov ziec zeiv mbuo mienv siou laengz siou norqc liuz mbuo yaac maiv haih heuc, mbuo nyei mienv aengx heuc da'nqaang daaih sipv nzunc nor yaac maiv haih aqv. Liuz zinh ndaangc mbuo zuqc dorh daaih ndaangc. Ok, nyei laengz zingh. Liuz ih hnoi mbuo jauv nzengc mbuo naaiv nyei oc. Dinh hnoi maaih nyungc nor, mbuo dauh maanc mbuox mienh camv. Sai mienh yaac buangh duqv kuv waac gorngv laengz zingh mbuo sai mienh, mbuo yietc zungv sie dauh gorx-youz mienh mbuo cien-ceqv jangc sieqv yaac caux jienv laengz zingh caux mbuo baengh waac laengz zingh mbuo. Laengz zingh oc nyei. Ih hnoi mbuo buangh jiex. Laengz zingh mbuo.